pamangamit magalang o pamagbati at amanu. Kayari meng ilben ing video, asahan da kang gamitan ding magalang a pamagbati at amanu king akmang sitwasyun, kalupa da ring mayap a yabak, ugtu, at bengi. Salamat at alang nanuman. Magilabas pu at pasensya na o sorry. Paki o please king English. Magalang. Ing magalang metung ya kareng ugali na ning anak a Filipino. Apapakit ing pamagalang king kekang dapat at pamanyalita. Gagamit ka bang mangagalang a pamagbati at amanu o salita? Nanu la ring gagamitan mung mangagalang pamagbati o salita? Tara, pakibaluan tala ring mapilan a mangagalang a pamagbati at salita. Mayap a yabak pu! Mayap a yabak mu naman, Lino. Mayap a yabak. Ing mayap a yabak, gagamitan yang pamagbati neng abak. Ustung atin kang ikit mas matua keka, o kapwa mu anak neng abak, metung a paralan ning pamamie galang karela ing pamanyabing mayap a abak, king Tagalog, magandang umaga po. Mayap a yugtu, Lino. Mayap a yugtu mu naman, Mara. Mayap a ugtu. Ustung ugtu, malyari meng sabian ing mayap a ugtu pu, king Tagalog, magandang hapon po. Mayap a bengi kekayu ngan. Mayap a bengi. Pangaras ning bengi at makalbug o ala ne ing aldo at madalumdum na king kekatamung paligid, gagamitan taya ing mayap a bengi pu bilang pamagbati king kekatamung kapwa. King Tagalog, magandang gabi po. Salamat king regalung binye mu. Pamanyabing salamat. Ing salamat sasabian ya istung atin kang atanggap metung a bage ibat king kekang kapwa. Alang nanuman. Pamanyabing alang nanuman. Ing alang nanuman gagamitan ya bakanta apabalu tamung masaya at bukal king lub at pusu tamu ing megawang masanting o saup king kekatamung kapwa. Pamanyabing pu at opu. Ing pu at opu magalang lang salita a sabian ustung makisabi ka kareng makatua keka. Pasensya na pu, e ku sasarian, anakbag ke ing sorbetes. Pamanyabing pasensya na pu o sorry king English. Ing pasensya o sorry, metung yang magalang a salita a sabian ustung mekapanasakit kang aliwang tau. Makilabas ku pu. Pamanyabing makilabas pu. Ing makilabas, sabian ya ustung makidalan ka kareng adua o migit pang tau. Pakilele me ing kopya nang tatang, Ate Lina. Pamanyabing paki. Ing paki gagamitan ya ustung makisuyu ka king metung a tau na gawan ing kekang utus. Salamat king pamakiramdam, anak. Hanggang sa muli!